Вай Лавас Рамзан Ахматовича объявитина «Год желания» шен соцсети чохь выложитинера, цу бухахь дукха язъеш нах бара вай паччахьо, церан лаамаш кхочушбеш, иза тӀехь хьажа а хьажа, массарна елла поручени йолуш вай паччахьо иштта. Именно шу долу хьал дӀадийцича, шун фондега ала а аьлла, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах Дала гӀазот къобалдойла, вай региональный общественный фондера иштта квартира билгалъяьккхина дац, чохь ремонт йолуш, шен полный мебель йолуш, шу хӀусамаш Дала беркате йойла. С первых дней шу берийн да, Дала цунна гӀазот къобалдойла, тӀаккха бо некъа тӀехь дӀакхелхина ву. Тахана хӀо, тӀаккха СВО йоьдуш хьайогӀуш, иштта болх беш вуй, хаа а хиъна вай паччахьо, фондега ала а аьлла, царна мел аса хӀусам билгалъяккха аьлла, иштта елла поручени яра, цундела шу хӀусамаш Дала беркате йойла. КхидӀа шуна оьшучунна, аша аьллачхьана даим хьовсур ду, массо а агӀора хьовса аьлла тхуна елла поручени ю, вай паччахь, вай фонд куьйгалла волу Аймани, царна Дела реза хуьлда аьлла, хӀусам Дала сагӀа а йойла аьлла суна. Вай мехкда Рамзан Ахматович акци объявитинера «Пост желаний». Цу чохь сан йоӀас яздинера, тхан чу Ӏен меттиг яц. Оха берийн да воцу дуккха хан ю, при исполнении вийна ву. Со СВО Минобороны балха ю, со полковой связист ю, цу агӀор дакъа а лоцуш, сайн далуш дерг дӀахьош ю со, хьайн берашна гӀо дан. Цу агӀорахь тхан сотрудникашна вай мехкдас еш йолу внимание, деш долу гӀо тхуна гуш ду. Цхьана хӀуманна тӀехь цхьа хӀума эшийта дац, Дела реза хила цу леладеш долу хӀуманна тхуна бала кхочуш, цо деш долу гӀо-накъост тхуна баркалла лууш дара. Вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондан Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дела реза хила ала лууш дара суна. Цара мел беш болу болх, цара мел деш долу гӀо-накъосталла Дала диканца бекхам бойла царна. Уггар хьалхо вай мехкда Рамзан-Хьаьжин, вай мехкнанна Айманин баркалла ала лууш дара. Дела реза хила царна, сан доьзална хӀусам елла, тхайн хӀусаме дӀанисйина.